Come here, passerby. From under the unpolished silver of winter day, from under the forked trees and electric garland entrails, from the long streets and stretched perspective and the grounded colossalness of the living city. And I will show you the longing glance to passing planes, through your eyes down to your bowels, through your lives started and restarted, through your promise made and remade, through all the changing epoch. Listen, passerby, the song chimed to the sound of the city. Horns, heels, bells, and foreign chatter. Clicking canes and umbrellas, crying dogs and children, sirens and parade. Feel now, passerby, the stone square upon which you stand, while waiting or watching or reading. The city has many such stones to discover equally, cracked and rounded and discolored as scabs over the earth's skin, each a story in itself. Read here, dear passerby, the map charting the space between us, the named bridges and waters from me to you, that by familiar landmarks we shall remember each other as moving islands unchained from the archipelago. Drink then, my dearest companion, to us both tonight, a secret smile to pass over your lips, unveiling only a hint of our bond, lover of words. Back to the road. May our eyes meet in the unlikeliest of places. Thank you. That's February 2008. Nuit du 29 janvier au 30 janvier 2009. Deux chevaux m'entourent. À l'endroit où j'ai porté en terre le corps de mon chien, avec mon père, on se bat presque à mort, vraiment dur et terrible. Je suis dans la rue avec Sophie. Nous entrons dans un bâtiment abandonné pour y faire l'amour. Un groupe de personnes vient nous y déranger et y commettre une grande faute. Il y a là un homme avec qui je me bats aussi. Nous lui faisons avouer ses crimes. Il dit que pour s'expier, il va grimper vers la lumière par une échelle derrière lui. Dans une pièce, seule, sur les murs, des formules mathématiques incompréhensibles. Une grande flamme, 78. Je l'affronte et je la mange. Me voici double, et l'un d'entre moi est un tueur monstrueux. Pour arrêter ça, je m'assieds, je médite très intensément. Nous sommes à l'extérieur désormais, une prairie vallonnée. Des gens viennent vers moi pendant que je médite. Ils s'étonnent ou se moquent. Je chante, en souffle continu. Même quand il n'y a plus de souffle, j'en trouve, en transe. Je tombe lentement sur le côté droit. Je touche le sol et m'y étale. Alors je vois s'abattre et se planter dans la terre des centaines de plumes noires aux reflets colorés. Je me relève au comble de la joie. Je saute et je danse. Mon chant a été entendu. Une nuée d'oiseaux, des corbeaux, à leur tête, un aigle. Je parcours la prairie, il y a de nombreux objets sur le sol, une espèce de marché aux puces. Ça ne m'intéresse pas, je continue. Je vois les plumes plantées dans le sol comme des éclats de métal. Je cherche celle de l'aigle, la voici, grande, je la prends. Je me souviens que Charles a dit, plus la plume est douce et plus l'aigle est jeune. Celle-ci est très douce. Je la goûte, une partie reste dans ma bouche. Révolution poétique.